Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, иахьатәи ҳдырраҭараҿ ишәзеиҭаҳҳәоит жәлар рартистцәа ахьеиҵарааӡо акультуратә ҵараиурҭа аҭоурых, уи иахьатәи аамҭазы аҭагылазаашьеи уаҵәтәи аԥеиԥши. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультуратә ҵараиурҭа ашьаҭа аркын 1956 шықәса рзы, Қарҭтәи акультура-ҵаралашаратә ҵараиурҭа афилиал аҳасабала. Акыр шықәса анаҩс Аԥсны акультура усзуҩцәа ирылшеит Аҟәатәи акультура-ҵаралашаратә ҵараиурҭа ҳәа аҟаҵара. Иахьа аҳәынҭқарратә акультуратә ҵараиурҭа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа змоу, амилаҭтә кадрқәа зыҟазҵо абжьаратәи азанааҭтә ҵараиурҭоуп. Ари акультура ҵараиурҭа аҭоурых дуӡӡа змоу хәышҭаароуп, избан акәзар, раԥхьатәи аҵараиурҭа аушьҭымҭацәа иреиуоуп иацгьы иахьагьы ҳкультура аихаҳара аҿиара аус азызуа. Ижәадумхар ҟалап Аԥсны акультура аизҳараҟны шьагәыҭс иамоуп сҳәар, ижәадухаӡом. Избанзар, абри иалгаз аҵараиурҭа 65 шықәса ҳхыҵуеит ҳаԥхьаҟа. Убри иҭагӡаны иалгаз даара ирацәаҩуп еицырдыруа Аԥсныгьы Аԥсны анҭыҵгьы зыхьӡ наӡахьаз. Акәашаҩцәа роума, ашәаҳәаҩцәа роума. Ари Аԥсны ахьӡ ҭызгоз ракәын. Кандид Ҭарба, Едуард Бебиа, Римма Чекмезова. Сазааҭгылар, уи еснагь исҳәоит, иахьагьы исҳәарц сҭахуп. Аибашьра ҟалаанӡа иара традициала аҵараиурҭа ахыбраҟны еиҿкаахеит Шьараҭын. Аҵараиурҭа ахәышҭаара аҟынтә ицеит ҳәа уҳәаратәы иҟоуп. Еицырдыруа ахореографиатә ансамбль Шьараҭын. Убас еиҿкаахеит аибашьра ҟалаанӡа аҭыԥҳацәа рансамбль Гәында. Аха аибашьра ашьҭахь абыржәтәи ҳаҭагылазаашьаҟны ҳара иҳалшеит аиҿкаара, иԥсаҭа бзиахааит рыцҳа еицырдыруаз акомпозитор Оҭар Хәынцариа дназлагаз, аха иара дызхьымӡаз иԥсҭазаараҟны аиҿкаара иара Оҭар Хәынцариа ихьӡ ахҵаны, аҳәынҭқарратә оркестр, жәлар рмузыкатә рҳәагақәа рыла ишьақәгылоу оркестр уи. Ҳазҭагылоу аамҭазы акультуратә ҵараиурҭаҿы иаартуп ахореографиеи жәлар рмузыкеи рыҟәшақәа. Иара убас аҵараиурҭаҟны ахәыҷқәа рзы иаартуп акәашареи жәлар ринструментқәеи рышкол. Иааидкыланы акультуратә ҵараиурҭаҟны аҵара зҵоу ахәыҷқәеи астудентцәеи рхыԥхьаӡара 380-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ахореографиатә ҟәшаҿы аԥсуа жәлар рыкәашарақәа рыдагьы адунеи егьырҭ ажәларқәа рыкәашарақәа дырҵоит астудентцәа. Сара исыхьӡуп Влад, сҭоуп аҩбатәи ахореографиатә курс. Сара саныхәыҷыз инаркны акәашара салан, исҭахымкәа саларҵеит, аха нас уи исгәаԥхеит цәгьала. Нас ахореографиа шыҟаз, ахореографиатә училишье шыҟаз исаҳаит, исҭаххеит абрахь сҭаларц. Санҭалаз цәгьала исгәаԥхеит, скәашоит, зегь сгәаԥхоит. Сгәы иазԥыҳәоуп убри. Уажәшьҭа исҭахымкәа сҭалеит уҳәеит, уажәшьҭа угәы ацԥыҳәан уаҿума? Ааи, саҿуп. Аҳа, ибзиоуп. Ус ишԥаубо араҟа аҵараиурҭа, иахуҳәаауеи? Нас аус ду иадулароуп, иуҭахымкәа уанзнеи, уи акгьы узеиҿкааӡом, акгьы алҵӡом. Иугәаԥханы уаҿызароуп, ианугәамԥха, уи башоуп. Нас, еиҳараӡак иугәаԥхои аклассика урокқәа аншәымоу, мамзаргьы абри аԥсуа кәашарақәа? Рыҩбагь сгәаԥхоит, классикагьы аҭахуп, роднойгьы аҭахуп аҳтәы. Аԥсуа кәашара ианумҵа, иалухи, уара Иузыцәгьои уара? Еиҳа классика исцәыцәгьоуп. Арастиажка уамак сымаӡам, аха изласылшо ала иҟасҵоит, аус адызулоит. Нас акәашара уанаҿу, уи акрыфара хазы аҭахуп, уаныцәо, уанааԥшо, уигьы аамҭа аҭахуп, уааԥсоит, аус ду адулоит. Убри азыҳәан аԥсачарагьы аҭахуп, аусгьы ануу аамҭагьы аҭахуп. Уи уазнеироуп, хшыҩла уазнеироуп. Уаназымхәыц, уи Нас акәашара цәгьахоит, ус аума? Ааи. Ус иухьхьоума уара? Ааи, ҩышықәса, хышықәса иашаны сазымнеиӡеит азыҳәан, хәыҷык исцәыцәгьан, нас иашаны сазнеит, нас еиҳа иласхьеит акәашара сыззыҳәан. Меня зовут Орлан Елизавета, я учусь на втором курсе. Почему я выбрала хореографию, потому что с детства танцевала, здесь же закончила 5 лет, и думала, как бы выбирала, когда училась в школе, выбирала, куда же поступить. Думала о многих профессиях, но решила поступить сюда, потому что танцевала здесь с детства, и моя душа лежала именно к этому. Дальше, конечно же, я хочу продолжать по этой же профессии. Может, поеду учиться за границу, а может быть, и останусь здесь и буду танцевать в ансамблях или же создам свой ансамбль. Классика очень сложно. То есть ты помимо уроков должен ещё заниматься, и заниматься это очень и очень сложно. И мы остаёмся здесь с ребятами после учёбы и занимаемся, тянемся, и много чего учим. Ну вот ты уже на втором курсе, правильно? 2 года уже учишься. Да. Вот чему ты уже обучилась за это время? Вот что ты уже умеешь? У меня, когда я пришла, у меня была растяжка не очень, то есть это по классике также. И, конечно же, я выросла, я стала лучше. Аҳәынҭқарратә культуратә ҵараиурҭа аҟны аус руеит аԥышәа ду змоу арҵаҩцәеи урҭ рус иацызҵо аҿари. Акәашарахь агәыбылра ӷәӷәа узыркыша, ҳәарада, ахореографцәа роуп. Лука, чтобы других. А ну теперь, девочки, руки сюда. Раз, два, раз и два, раз. Зубчики покажите, глазки откройте. У вас очень красивые глаза и сами красивые. Давайте, давайте. Девочки. Ари раԥхьа ианҭало, иахьӡи аритмика ҳәа послух егьи абарҭ игәаҳҭоит, ираҳауа, амузыка рмаҳауа, уа нас иара спецификақәак амоуп, акиуп, излагәарҭо акы гәоуҭоит. Нас измаҳақәагьы хәыҷык-мыҷқәак изаҳауа анаалалак, нас ауаҩы далашьцылоит. Ари ахаан дымкәашаӡац ақыҭа аҟынтәи дааит ауаҩы, дкәашар иҭахуп, аха иаразнак дзыкәашаӡом, иаразнак уи аџьабаа идбалатәуп. Уи аџьабаа ҳәа уи ара абарҭ аучительцәа саарыкәыхшоуп, апедагогцәа зегьы аҟоу зегьы аҟами, урҭ аџьабаа ирбо даара ицәгьоуп, аџьабаагьы. Избанзар, ауаҩы дкәашартә еиԥш, асцена аҟынтәи дкылугартә еиԥш аҟами, уи аџьабаа идумбалакәа акгьы ҟалаӡом. Ианааилак, нас, абра ахәыҷқәа гылоуп, шәразҵаар, шәарҳәоит, акәашашьа ззымдыруаз. Ари ачара акәашара ишубалак ушыкәашоз еиԥш, ара укәашар ҟалаӡом. Шәара рҵаҩык иаҳасаб ала араҟа ихадои абри алеишәа аџьбарара убри? Уи алеишәа аҟамкәа акымзаракгьы узааӡаӡом. Уажәы иаҳҳәап, сара ансамбль Шьараҭын аҿы салагеит акәын. Едуард Бебиа илеишәа цәгьан цәгьала. Алеишәа имамызҭгьы абранӡа изаагаӡомызт аҳәынҭқарратә ансамбль. Хәыҷык уџьбаразароуп, аха нас ианаадәылҵагьы ихы иааушьуазароуп. Аккуратно, за руками следим. На руки смотрим. Высокие руки. И два. Пошли вперёд, вперёд. Раз, один, два, раз. Инаало рызегьы ргәацԥыҳәаны иаауеит, абра ирҭахуп рызегьы акәашара, аха амни акәашара уамак иаламыз, егьимыз, хәыҷ студиаҿы дымкәашаӡакәан, абас ихибоз, егьиуаз игәаԥханы дааит, ахәыҷы изымдыруазар ҳарҭ иаҳа еиӷьаҳшьоит, акымзаракгьы изымдыруазар ҳарҭ иҟазшьақәа ҳрыхәаԥшуеит, иоура, иҭбаара, ишьапы, инапы шыҟоу, иалҵратәы дыҟазар, акыр алҵраны иҟазар, далаҳҵоит, иҳарҵоит, аханатә ианаҩрҵо иаҳа еиӷьуп. Напык дааӡазароуп. Нас шәара ижәбарҭоуп ахәыҷқәа иаразнак рылшара, рԥеиԥш. Абри иҟами, нас иззалымҵуа, иара зтәым, абри уара утәым, дыӡӷабу, дыҷкәыну, убыс иаартны ирашәҳәома, иҟоума уи заҭагылазаашьақәа? Усгьы иҟалахьеит, аха даҽак сҳәоит сара, ара ҳарҭ, ишԥасҳәари, абри дкәашаҩны доуҳашьҭӡом, дкәашаҩны мацара. Доуҳашьҭӡом. Ара арҵаҩы доуҳашьҭуеит. Аӡә дырҵаҩхоит, аӡә дкәашаҩхоит. Икәашара изҭаху, ара ижәбеит шәарҭ, еиҳа иҟазҵо, еиҳа изыҟамҵогьы ыҟами, аха абра аӡӷаб дгылоуп, ус уамак лҭеиҭԥш иара иаҵанымкәа классика, аха ииашаны изыҟарҵо илдыруеит лара. Абыржәы дара хәҷык еилырҵоит ҳәа далагар, ииашаны еилырҵоит. Значит, педагогс дҟалар ҟалоит. Уамак, ну, рызегьы кәашаҩцәахаргьы ҟалаӡом. Аӡәы дырҵаҩхоит, аӡәы дкәашаҩхоит. Ну, даҽаӡәы ма баша икаижьуеит, илымшошәа ибар, далганы егьины заҟа ҟалахьеи ус, зынӡа аҟазара ахьимгьежьызгьы ыҟоуп. Аҵараиурҭа иалганы аҳәаанырцәҟа аҭҵаара иацызҵаз аԥышәа бзиа зманы иааз дреиуоуп Иана. Самое главное качество — это трудолюбие. К сожалению, у нас такая профессия, где физически нужно очень много трудиться. Если ты к этому не готов, то, к сожалению, у тебя ничего не получится в этой профессии. Трудолюбие — это самое главное. Конечно же, должен быть талант, но талант плюс трудолюбие. Вот это очень важно. Эта профессия — это моя жизнь. Я изначально представляла себя именно педагогом. Поэтому для меня вот все их начинания и все их успехи — это для меня, ну, частичка меня в этом. Поэтому, конечно же, я всегда радуюсь этому. Если есть успехи, они должны быть обязательно. Если ты достаточно хороший педагог, то твои ученики обязательно должны давать какие-то результаты хорошие. Вот. К этому мы идём, мы надеемся, мы верим, что наши выпускники в этом преуспевают. Так оно и есть. Сара Алина Папба сшыхәыҷы инаркны абыжьбатәи класс сынтәаз ахыжьҭеи акәашара салагеит, исгәаԥхоит. Ишԥаббо араҟа аҵара иахыбҳәаауеи? Раԥхьаӡа сынҭалоз нас сыԥхашьон хәыҷык, нас еиҳа срышьцылеит сҩызцәагьы, арҵаҩцәагьы. Уадаҩрақәас иԥылои? Иаҳа иԥцәыцәгьоу нас аклассикагь шәахьхысуеит, аԥсуа жәлар рыкәашарақәагь шәахьхысуеит. Ус ами, иаҳа ицәгьоу ибабзыт? Народный иаҳа исцәыцәгьоуп. Родной классика иаҳа исгәаԥхоит, ус иаҳа сналоит. Араҟа амч аҭахуп. Ибылшома? Иаауп мышқәа ансылымшо, сымчқәа ансыха, нас перерывқәагьы ҳҵоит, ҳаԥсы анаҳшьо аиламҭаз ҳәа, нас урҭ рымышьҭахь сымчқәа ҭалоит, икәашоит. Ус бара баԥхьаҟа быԥсҭазаара адыбҳәаларц бҭахума ари азанааҭ? Ааи, саналгалакгьы сгәы иҭоуп схы ансамбль аасыртыр, мамзар ашколқәа рҿы ахәыҷқәа исырҵарц. Сара Цәеиба Давид сыхьӡуп, актәи акурс аҿы стәоуп. Сара саныхәыҷыз аахижьҭеи акәашара сгәаԥхон, амала хәыҷык исцәыцәгьан абра ахореографиатә хаас ҳансарҳәа абрахь сааит, акәашара сҵоит ҳәа. Исцәыцәгьақәа предметқәагьы ауп, классика, народный, амала родной хәыҷык исзымариоуп. Асааҭ 9 рзы абрахь ҳарҭ ҳаауеит, асааҭ 7 рҟынӡа, 6 рҟынӡа абра аҵара ҳҵоит. Нас абжәы мышкы иалагӡан шаҟа сааҭ шәкәашои, иаҳгозар? 10-ҟа сааҭ ҳкәашоит. 10 сааҭку? Ишԥаубо, иуцәыцәгьоума уара, амч аҭахыми уаҟа? Усҵәҟьа егьымариаӡам ара акәашара. Иуҭаххар укәашоит, иуҭахымхар иузыкәашаӡом. Зегь реиҳа исцәыцәгьоу? Аиеи. Гран-батман. Сааижьҭеи абри хәыҷык исцәыцәгьоуп, избанзар хәыҷык сипы сзышьҭыхӡом сҩызцәа рашҭа. Абри акәашаҩ изы иарбан ԥҟарақәа иҟоу? Нас акәашаҩ ихахьы дыџьбаразароуп, зегь раԥхьаӡа иргылан ихадои араҟа? Есымша шәшьапқәа рхханы шәгылаз ҳәа ҳарҳәоит, шәыбӷақәа риашаны шәантәо, шәшьапқәа шәнаха, егьи, еибалак шәымфалан ҳәа ҳарҳәоит. Абра аучилишье аӡәгьы аҭаҭын дахаӡом, избанзар ҳара иаҳзеицәоуп, ҳаныкәашо нас иаҳзыцәгьоуп. Ҳәара аҭахума, аԥсуа жәлар рырҿиаратә ԥсҭазаараҿы ахархәара бзиа амоуп аинструменталтә музыка. Ари аҵараиурҭаҟны иуаҳар ауеит аҩымаа, ахымаа, аԥхьарца, адаул. Араҟа аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа рҭоурых иахысуеит, урҭ рыла аҵарагьы рҵоит аҿар. Аԥхьаӡа ҳазлаго анотақәа аҵароуп, нас аинструмент ахь хәыҷык анотақәа анырҵалак, нас аинструмент ахь ҳаиасуеит. Нас дасу арҵаҩы, нас дара инструмент идырҵоит, сара аԥхьарца дсырҵоит, Сира Михайловна аҩымаа, ахымаа, ачамгәыр. Ну, аккордеон ҳамоуп, абарҭ аинструментқәа хәыҷык иаҳа, нас, аҩбатәи акурс аҟны ҳаннеилак, нас абри аоркестр рҽалархәны ахәыҷқәагьы, астудентцәагьы рҽалархәны аоркестр изыҟаҳҵоит. Абри аҿырпын иара аԥхьаӡа, нас, ахацәа ракәын изырҳәоз, аха аӡӷабцәагьы рҽаладырхәыр рҭаххеит. Иҳамаӡам аӡӷабцәа роума, аҷкәын, рызегьы аԥхьарца дырҳәоит, аҩымаа, ахымаа, ачамгәырқәа рызегьы. Нас ихадои абраҟа, амузыказы, аԥхьаҟазы аԥсҭазаара адызҳәарц сҭаху, иарбан ҟазшьа ҷыдарақәоу араҟа ихадоу? Ихадоу иара амузыка бзиа убозароуп, иара аус излаку, иара иус иара бзиа ибозароуп. Аԥхьа нас, иара насгьы аԥсуа жәлар иадҳәало амузыка игәаҿы иаҳа иааигәазароуп. Убысҟаноуп нас иаҳа ианиманшәалахо, арҳәара аганахьалагьы, нас убри иаҳа ихадоуп. Сара исыхьӡуп Кобахьиа Ҭамуна. Арахь сара сааит амузыка бзиа ибаны, схәыҷы аахижьҭеи ашәаҳәара бзиа избон, хәыҷы-хәыҷла нас сеизҳауа, амузыка сҽалакны, ансамбль «Ерцахә» салалеит, уа даараӡа ибзианы срыдыркылеит, аусура салагеит. Сансамбль даараӡа бзиа избоит, уа ашәа шысҳәоз, ус сарҳәеит, нас, ибҭахызар, аԥхьаҟа ибҵарым аинструментқәа рҿы быхәмарлар ҳәа, иҟоуп аучилишьче бҭаҳҵоит рҳәан, сара даараӡа сеигәырӷьеит, ааи, сҭахуп сҳәеит, абрахь сҭалеит. Шаҟа шықәса ҵуеи ара аҵара бҵоижьҭеи? Уажәы ҩышықәса ҵуеит, аҩбатәи ашықәс цоит. Ҩышықәса ирылагӡаны ибҵеи араҟа? Нас са санааз акгьы сыздырӡомызт, анотақәа закәыз сыздырӡомызт, аха бзиа избон азы, аҩымаа адагьы сара сыхәмаруеит ахымааҿы, аԥхьарцаҿы, аккордеон, афортепиано, иара убас. Еиҳараӡак ибзааигәои? Сара, исҳәозар ус, аинструментқәа зегьы сгәаԥхоит, аха еиҳараӡак аԥхьарца иалкаан исымоуп, бзиа избоит, исгәаԥхоит арҳәашьа. Убас. Уадаҩрақәас ибԥылои ус? Аинструментқәа рҿы ахәмарра ус имариаӡам, аха ара ҳҭазар, ҳхы аԥаҳшәалароуп, ҳҽазыҟаҳҵалароуп, иаҳараӡак нас аамҭа адаҳкылалароуп аинструментқәа, избанзар ари ус имариаӡам, унапы ашьцылароуп. Убри ус имариаӡам аныбҳәа, шәнапқәа шәмыхьӡо, шәнапқәа бмыхьӡо? Уажәы аҩымаа иску сара ахаан исымкӡацызт, егьысцәыцәгьан, егьысцәыцәгьоуп уажәыгь, аха зны-зынла исыхьуеит, аха нас сарҳәашьа бзиоуп, ааи, даараӡа исгәаԥхоит. Сара исыхьӡуп Ишсоу, сыжәлоуп Енук Егли. Сара арахь саанӡа имузыкальная школа сҭан абра Аҟәа, четвёртая школа ҳахьӡуп. Абри аккордеон бзиа зызбаз сара сабдугьы дыхәмаруан, сандугьы дыхәмаруан, убарҭ раҟынтәи са сахь ицеит убыс. Абри гәык ала бзиа избо иароуп. Иахьа музыкальная школа абри азыҳәангьы ауп сызныҟәоз, нас арахь сааит, арахь исҵеит зегьы, чынгәыргьы даара бзиа избоит, зегьы инструментқәа зегьы, аха абри еиҳа сгәы иазааиуеит, бзиа избоит, гәык ала сазыцныҟәоит. Ибзиоуп, иузарҳәои ус, акы ҳзарҳәа? Акала уԥсҭазаара адуҳәаларц уҭахума ари? Убри шԥасҭахым, уи азыҳәан ауп сызныҟәо. Аккордеон саԥхьа аусура зегьы сҭаацәара соура изланыҟәызго роуп сызхәыцуа. Араҟа ииашаҵәҟьаны ахәыҷқәа акультура агьамеи агәыбылреи дыркра рҭахуп аҿар, аҵараиурҭаҿы азыҟаҵарақәа зегь хәыда-ԥсадоуп. Аматериалтә зегь раԥхьаӡа иргыланы иҳацәмаҷуп иара абри ахан. Ҳауадақәа ижәбеит, нас, уиаҟарагьы еиҵыхны, азалқәа еиҵыхны, мамзаргьы ахореографиа аҟны ишаҭаху еиԥш. Ара иаҭахуп даара инеиҵыхны капиталтә ремонт. Нас уи иацуҵар ахьыҟало, иахаургылар ҟалома, аҭыԥқәа ҳамоуп, иҵегь инеиҵыхны аҽырҭбаара аҭыԥ, аха уи нас хәыҷык иахьатәи ҳаекономика, иара аибашьра аахижьҭеигьы ҳаекономика ауадаҩра иахҟьаны, уи еснагь арзаҳалқәа зҩуеит. Абри ижәбогьы ҳнапала ус хәыҷык-хәыҷык, нас акультура аминистр ҳацхрааны, хәыҷык ашьапы иқәыргыланы иҟаҳҵазоуп. Ара ҳаныҩналоз. Уи аремонт аганахьала, аиеи. Агьырахь аинструментқәа рганахьала. Ауадаҩрақәа шәԥылома? Ну, ҳәарада, иҳамоу ишыжәбо еиԥш, арҭгьы зегь жәытәуп. Иҿыцу аккордеонк, иҿыцу ахәара азыҳәан уи иара асметала иарбоу аҵараиурҭаҟны зегьы уахь иагоит. Иара ашықәстәи асмета, уигьы 300-400 нызқь мааҭ иреиҵымкәа иаԥсоуп, иаҳҳәап, аккордеон. Егьыс жәлар рмузыкатә арҳәагақәа, уи ҳзыҟазҵо аӡәы заҵәык дҳамоуп, уигьы ҳа ҳҵараиурҭа иалгаз иоуп, Аруха Уасил ҳәа, ну, уи иара иҟны иҿаҳҵоит. Иахьа ицәгьамкәа абарҭ аинструментқәа нас иҭышәхуазар акәхап, зегьы иара иоуп иаҳзыҟазҵо. Иазгәаҭатәуп арҵаҩцәа зегьы еицҿакны ирҳәо ак шакәу, изыҩну ахыбра рацәак ианаалаӡом акультуратә ҵараиурҭа. Ари аҿы ҳаангылт, иҭацәны иҟан раԥхьа, ихәыҷуп, ари иамаҭәаӡам зынӡа. Иара аклассикадагьы, егьырахьгьы акәашара ауаҩы, анигьы шәахьыҟазгьы уигьы хәыҷуп. Ари иара ҳазыҩнагылоу ахан иара иатәӡам. Нас иҭбаазароуп, арахьгьы анахьгьы иҭбааны иҟазароуп. Иҽеиҵҳәаны дкәашар, абра шәаангыл, шәаанышәкыл, нахьхьынтә шәалага ҳәа расҳәеит, ишәаҳау аурок аҿы. Уажә ишахәҭоу иҟарҵар, ҩымҭ-хымҭ иԥар абранӡа иааиуеит. Нас ирызхаӡом. Ари иара иамаҭәаӡам. Ҳарҭгьы абри хәыҷык ҳахәаҽуеит, ҳнаҭаӡом ишахәҭоу арҵара. Аҵараиурҭа иахьатәи аамҭазы иҽхәаратәы иҟоуп, избан акәзар, Аԥсны еиҿкаау еиуеиԥшым ахаԥшьгаратә коллективқәа, ансамбльқәа рнапхгаҩцәеи асолистцәеи реиҳараҩык аҵараиурҭа аушьҭымҭацәа роуп. Урҭ дреиуоуп дхәыҷы аахыс акультура агьама зкхьаз, зҭаацәа амузыка иазааигәаз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ Денис Арухаа. Да. Три. И. Ещё раз. Три. И. Теперь поставить можем тихо её? Последнюю тремоло то, что берём. Три. И. Да, как-то так, но чуть-чуть ещё хромает, да, ещё чуть-чуть. Ари ус иҟоуп иара, ари аҟазара, абас уанаклаагьы, хәыҷык ацәцара цәуадаҩзар ҟалап, агәыблыра ныск, нас саԥхьаҟа сыԥсҭазаара шьҭа иара иадсҳәалоноуп, даҽакы сагьахәаԥшӡомызт, даҽакы ашҟа схы сырхап ҳәа зынӡа гәаанагарагь сымаӡамызт. Сара убас сазнеиуеит абри аус, егьызбоит иара абри аус убас, ауаҩԥсы мчыла акы аниурҟаҵа, ну, абри аҟазара иадҳәало ҳәа ауп са сгәы иаанаго, мчыла ауаҩԥсы иҟаиҵаз гьамагьы аанахәаӡом, лҵшәагьы амазааӡом. Ауаҩԥсы иҭахны, гәык-ԥсыкала, игәы раҳаҭны даназнеи аус, алҵшәагьы ҟалоит, агьамагьы ҟалоит иара амузыка. Иара иахьа абра иалоу, исҳәар алшоит, мчыла иаазго уаҩԥсы дыҟаӡам. Рызегьы хатә гәаԥхарала иааиуан. Раԥхьаӡа инаргыланы убас сгәы иаанагон, ҿырԥшыгас дыҟазароуп ауаҩԥсы иахагылоу. Сыгәҭакқәа зегь наӡеит сзыҳәаӡом. Избанзар, ауаҩԥсы игәҭакы нынаӡа аус анижьроуп. Ус са сахәаԥшуан. Ара иҟаҵатәу даара имаҷӡам, даара ирацәоуп, иҟаҵоугьы шмаҷым, ҳаԥхьа ишьҭоу даара ирацәоуп. Абри абырҵаҩы, нас арҵаҩы, адирижиор. Еиԥш арҵаҩы, аиаша сҳәоит, еиԥш арҵаҩы дыҟамзар ҟалап, даара акрычҳара имоуп. Зны-зынлагьы уамашәа дызбоит, санихәаԥшлакгьы ичҳара. Са схаҭа ашкол аҿы ахәыҷқәа еицсырҵоит. Иара сихәаԥшны, иара иҟынтәи абри ичҳара, ихымҩаԥгашьа ҳара ҳоркестр аҿы иҿысҵаауеит, нас сара ахәыҷқәа рышҟа, убас сара схы мҩаԥызго дара рышҟа. Маҷк ачҳара аасырԥшуеит, хәыҷык агәамҵраҿынӡа саннеилак аамышьҭахь дысгәалашәоит. Васильевич, ааи, Васильевич иакәызгьы ара ҿымҭкәан, про ихы наларҟәны акгьы иҳәаӡомызт ҳәа. Нас даара иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, даара дҳацхраауеит, дҳавагылоуп. Ҳруководитель иоуп, аха абри нҭыҵ, абри аоркестр аҿы акәымкәан, егьыс адәахьы ҩызак еиԥш дҳавагылоуп. Денис иазгәеиҭоит ишхықәкы хадоу ажәытә мырӡқәа аԥсуа жәлар рмузыка арҳәагақәа аҿар ирзааигәахартә еиԥш аҟаҵара. Урҭ даҽа бжьык рымоуп, даҽа гьамак аархәоит, лҳәоит Есма. Лара иахьа аус луеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә жәлар рмузыкатә арҳәагақәа роркестр аҟны, иара убас Гагратәи аҟазаратә школ аҿгьы. Азанааҭ аԥара рацәа шацымгьы, уи сара сзы иԥсыршьагоуп, сгәы иаҭаху акоуп ҳәа азгәалҭоит аҟаза. Аоркестр аҿоуп сахьалагаз иара аԥхьарцаҿгьы ахәмарра. Иаҳагьы исзааигәахеит, алшарагьы еиҳа иамоуп иара ахым аасҭа. Сара сыԥсы ршьоит, аиаша сҳәозар, сааԥсеит, абри сгәы збаԥнаҵәа, абри аусура ҳәа сҳәаратәы сыҟаӡам, мап, иаҳагьы абри арепетициақәа анбаҟало ҳәа, абри акарантин ҳахьынӡамныҟәоз, акарантингьы даара исцәыуадаҩын, аҩнуха схалагьы сыхәмаруеит, аха уи зынӡаск иара акәӡам. Ара утәаны аколлектив ҳазегьы анеицҳарҳәо, зынӡаск даҽа енергиак, даҽакала ҳгәаҿынӡа инеиуеит, иаҳгәаԥхоит даараӡа, итәоу ҳазегьы убасоуп, азҿлымҳара ҳамоуп, ҳгәы зыразуп. Насгьы абри ҳара аҿар ҳрацәоуп ара аоркестр аҿы, егьырҭгьы ахьҳахәаԥшуа агәыблыра ркып ҳәа сгәы иаанагоит, иаҳагьы иаҳрацәахап аҿар аԥсуа инструментқәа азырҳәаша. Икәашо аӡӷабцәа рзы баша ирҳәом, лоура ыҟоуп, лыԥшрагьы ыҟоуп, ллымҳагьы ҵаруп ҳәа. Арҭ аӡӷабцәеи арԥарцәеи ажәада пластикала мацара ахәаԥшҩы иҟынӡа инаргоит агәалаҟара бзиа. Иахьа аҳәынҭқарратә ансамбль иалоу имаҷымкәа аҿар ҳҵараиурҭа аушьҭымҭацәа роуп. Сара сзы акәашара уи, арепетициахь санааиуа сара, сгәалаҟазаара ишьҭнахуеит, санааиуа сгәы еиҳагьы еизҳауеит саныкәашо, даараӡа бзиа збоит. Ус еиуеиԥшым акәашарақәа бдыруазар акәхап, еиҳараӡак абри иаҳа исықәҿиоит ҳәа ибҳәаратәы иҟои? Акәашарақәа иаҳкәашо ара аԥсуа кәашара ҳамоуп, ауапа кәашара ҳамоуп, аҭыԥҳацәа рыкәашара ҳамоуп уҳәа убас егьырҭгьы Нарҭаа рыкәашацәа. Саналага нахыс уи сашьцылеит, ҳазегьы усоуп, зегьы. Аха ус абас шьымҭанла акрымфаӡакәа саауеит, избанзар хәыҷык иуадаҩуп нас са сзы акәашара акрыфаны саныҟоу. Макьаназы скәашоит, аиеи, ус сгәы иҭасымкыцт икасыжьып ҳәа, анаҩс ахореографиа, абри ахореограф ганахьала ус сгәы иҭасхьеит, арҵаҩык иаҳасабала аҭыԥҳацәа азыҟасҵаларц ҳәа. Сибина лакәзар, аҳәынҭқарратә ансамбль аҿы адагьы акультуратә ҵараиурҭаҿы ахәыҷқәа акәашара длырҵоит. Лара иазгәалҭоит, ус бзиа ианумба, узҿу зегь башахоит ҳәа. Акәашаҩ асценаҿы еиԥш, абжьааԥынгьы ичҳара ӷәӷәазароуп. Аха иашьцылахьоу ҳзы ари аус ԥсыршьагоуп, лҳәоит лара. Изначально это решение приняла мама моя. 8 лет, мои первые шаги в студии танца детской школы. Ну, постепенно втянулась и, естественно, понравилось. Очень долгое время протанцевала в ансамбле «Кавказ», 10 лет. получила звание заслуженной артистки Республики Абхазия. Вот. После поступила в училище государственное, Сухумское училище культуры. И как закончила, меня взяли на работу в детскую школу танца. Училище — это хороший толчок для любого танцора, потому что знания, которые мы приобретаем там, в будущем нам очень помогают. Хорошо, скажи, пожалуйста, вот что для тебя танец? Танец для меня — это жизнь, потому что иначе лучше не заниматься этим делом. Ты полностью погружаешься в эту атмосферу и просто не можешь жить без этого. Выход на сцену — это неотъемлемая часть для любого артиста, потому что связь со зрителем, обратная связь, когда ты слышишь аплодисменты, ты можешь заново станцевать всю программу, несмотря на свою усталость. Абри акультура ашьҭыхра, Аԥсны акультура аҭоурых аҟны зшьаҿа нызҵар зҭаху аҿар бзиала иаабеит, иҳадаҳкылоит. Аиҳарак ақыҭақәа рнапхгаҩцәа, администрациақәа, араионқәа рышҟа схы нарханы исҳәар сҭахуп. Аҿар иахьа абра иадԥхьалазар, урҭ ибжьымсуа ҿароуп. Иахьа ашәаҳәара, мамзаргьы акәашара, аҟазарахь зшьапы иахызгаз аламала, аламала уи наркотикатә маҭәашьар уи зынӡак иацәыхароуп. Избанзар, уи акәашареи уи зынӡак еинаалаӡом, еинаалаӡом. Иаҳзаарышьҭыр абрахь, дара рҿар иаҳа ирымоу рымдыруеи, ҳара иааӡаны, абра идырҵаны, избанзар, ақыҭақәа рҟны абыржәы изеицәаҳаӡои, иԥсны иҟоуп акультуратә ханқәа, убраҟа аус руратәы аҿар ааӡаны ираҳҭоит. Аха хәыҷык убарҭ ацхыраара ҳарҭар, дара рхгьы иацхраат, ҳаргьы иҳацхраар, аҿар ҳааӡоит.